Temaşakar ezîz, ma hê yo mulaqat kên, sêdê ma Mala Honî, Hun ra êr ûma ma dawet ke ome, ma ci rê teşekur kenî. Derheq tay zato de şîîr mi est, derheq Bedîuzzamanî de şîîr mi esto. Sobna yo çend zato, derheqê Ehmedî Xasî de şîîr mi esto. Yo şîîr mi derheq Sêde Mala Elî Hunî de esto. Ez ayî pê dest ken pê wa Sêde mi zî gueştarî bikiro. Uca ra pê ma Sêde ra persên, pers ma est, ma persên, sualê xwu ma persên, ma tira melumatû gên înşallah. Şîîrûn yi ma ûnenî, şaîr Zazo Mala Hunî. Ma yi şinasnenî zonî, şaîr Zazo Mala Hunî. Hecî Xoca Mehmed Elî, hem alim û hem îz welî. Ge vûn ge nalen sê melî, şaîr Zazo Mala Hunî. Seyda ho mîn qom xwu d gêren, Zazakî neqîş ken wawen, yi ra şar ma fayde vînen, şaîr Zazo Mala Hunî. Rar Sêde rar Memî Alo, wi qê şar xwu keno qalo, hol havalo, zaf delalo, şaîr Zazo Mala Hunî. Sêde qebul nikerd zîlet, Ustaz Nursî kerd zîyaret, Xasî ra zî guret îcazet, şaîr Zazo Mala Hunî. Seyda tîm dostûn xwu persen, eşq Homey di vêşeno darsen, qesîdûn xwu eşq ra nusen, şaîr Zazo Mala Hunî. Seyda nikot dinya dima, xebatûn yir şahîdê ma, dereceyê berz kir Homa, şaîr Zazo Mala Hunî. Seyda şar ma r bi sê çila, şoq yi ma ra beno vila, her qalê yi ma r sê gula, şaîr Zazo Mala Hunî. Ustaz şaîrûn Zazo ma, ma hê şin rêçê yi dima, herg vateyê ma r yo guma, şaîr Zazo Mala Hunî. Feqîr tu r hurmet ken Seyda. Ma gun xwu tu r kenî feda. Tu ma r hol yo xebat verda. Şaîr delal Mala Hunî, Mala Mehmed Elî Hunî. Seyda, îz yo qesîda vac. Kerem bikir, kerem bikir. Ena dinya bena fanî, nîbena ma r qey însanî. Ti wazenî rind bizanî, hêvên Bedîuzzemanî. Ek ti wazên xwu r bizanî, şû vên Bedî'ul-Beyanî. Yi Rîsale hol cawita, Yê Rîsale hol cawita, yê peyê nûrî alawita. Ek tu ena eşnawita, şuveyn Bedîuzzemanî, şuveyn Bedîul Beyanî. Seîd Nursî, Seîd Nursî, Rîsale bîg biwon dersî, zerrê xwu ra ti vej tersî, heyveyn Bedîuzzemanî, heyveyn Bedîul Beyanî. Terso îmon nîveyn yo cad, otir bizon eney bizon, kitabî ma ki esto Quran, heyveyn Bedîuzzemanî, heyveyn Bedîul Beyanî. Esrê nûrî ena esra, qesrê nûrî ena qesra, bîyer yew ra bidir des ra, heyveyn Bedîul Beyanî, heyveyn Bedîul Beyanî. Ez telebê medresa bîya. Pîtî çend rey mi vat, 24 serre babîya ez berda Diyarbekir. Îmam Ulu Camî, ikinci îmam, birinci îmam Hafiz Mustafa Zaza Maden ra. İkinci îmam Hafiz Elî Efendî Bitlîs ra. Mi ra ver 24 heb, en 24 serrîya 24 heb telebeyî. Mîyanêk ders don. Qame yesax, ezan Tirkî, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Wextî dorî Millî Şef İsmet İnönü. Ha, 46. 46, wext İnönü yo. Belê. O sere de seçim vireşt, yin qezenc kerd. İsmet qezenc kerd. Nikerdi, feqet xaynê maynê bî, senduqê eşib awk, enî de hama tonî. Celal Bayar, Adnan Menderes, 5 metre de hot tenî, göz bebegî İsmet Paşay, mesele dîn sir tira abîre yo partî qurmuş kerd. Demokrat Partî. O zaman demokrat, yanî herkes dîn xwu serbest. Îslam, Îslamî, Xirîstîyan, Încîl, Yahudî, Tewrat, yanî mana ena. Yona qanun bi madde laîk. Laîk, Dindarlara ilişmemek, dinsizlere de ilişmemek. Fakat Mustafa Kemal ena vitî, Îsmet bedelney. Dinsizlere hiç ilişmemek, dindarlara da hem de müteassibane ilişmek. Ağa kanca ra takılmış Bediüzzaman bî. O sere de şu Ankara yo rîsale de vat, "Lizzekeri mislu hazzil unseyeyn." Baba merd, yo kêna yo laj verdey, malî hîrê ra di laj gen yo kêna gen. Ena Qur'anî ri nê, Allahî ri nê, Bediüzzamanî ri kerd mal. Bediüzzaman şi. Va Mustafa Kemal ra ena mi nivata. Mi rîsaleyê xwu de nişta, feqet Homay vata. Ya yo qanun vejîn, Qur'an temamen hewanî, Qur'an bidê mehkema. Şima ez neda mehkema, şima Qur'an da mehkema. İsmet Paşa, Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanî Fewzî Paşa. Enê hîrê eme üç ayak ha pay rê. Hîwên, lakin Kemal acî hîwên. Ena acî Kemal Fewzî Paşa ferqinde bi. Von paşam, Bediüzzaman büyük insandır. Büyüklerden zarar gelmez. Ona ilişmemeli. Altı oqomyond yew madde qiyafet, şapka. Ton von şapka na Bediüzzaman ser, ena zûr a. Va şapka ez tu ser, ne? Ez tu ser, ti ben kafir. Vat xwura ez kafir niben, ez qil qeder gunahkar iz niben. Çunkî cevrî w. Vat a mi ney xwu ser, ez bîya kafir. Vat kom husn reza xwu ra xwu ser, ew ben kafir. Nivat ti bên kafir. Kanun çerçevesine girmemek için. Bediüzzaman zaf zekî, zaf zanî ye. Von hocam, hepsini sana bağışladım. Senin yüksek zekandan istifade etmek için sana üç vazife veriyorum. Bütün şark namına milletvekili, mebûs. Bütün şark ve garb namına bütün Türkiye'de vaiz-i umumi, milleti devlete bağlamak, devleti millete sahip çıkarmak için çalış. Fakat Kur'an'ı da Türkçe yap. Üçüncü teklif. Ezan Türkçe, Kur'an da Türkçe olsun. Allahu Ekber yerine Allah büyük. El bağlı. Rahman-ı Rahim olan Allah'ın ismiyle namaza başlıyorum. Besmele'nin açıkça tefsiri. Von 15 gün bana mühlet. O yazî xwu rind niwanen, o yazî xwu ra Nişen don dêson. Bad 15 rojon yen wonin. Von reîsî cumhur namaz kılacak. Millet Meclisi'nde bir cami olacak. Beş vakit namazla beraber cuma namazı da kılınacak. Cumayı kıldıran reis-i cumhur, hutbeyi okuyan reis-i cumhur. Kemal von, hocam, hocam, senin yüksek fikrinden istifade etmek için seni çağırdık. Oysa ki sen geldin, namaza, niyaza ait şeyleri yazarak aramıza ihtilaf düşürdün. Von namaz kılmayan haindir, hainin hükmü merduddur. Risalede halen o yazı var. Wuyen, feqet îsmî tira von enê berz ne. Sucî çin. Mesela Şêx Seîd ser sucî çin. 1925 id eşte. 1950 Menderes Efî Umumî ra wevet teber. 25 ser hepis di mend. Di ser sebir kerd, wera pê hepisxane kerd Medreseyê Yusufîye. Yî zî va, telebon de persa, ayrıca o yüzbaşı ke ez berda Rusî çeqin. Va ez kota hepis. Va helek vatî geldi yahut açıldı. Va hemen ma yo yeşil ondin ci. Bin xeber den, suretî ma ra neyse. Tıkır tıkır tey üniversite diliyle, İstanbul şivesiyle xeber den. Ya onu Bediüzzaman yo. Ma pîya çay şimên, ma telemeyî. Binê dîp ma verîn, dîp, awk, binê çay. Vun sen sünnet bilmez. Yani dibini içmek sünnet olduğunu bilmiyor musun? Eneni vun, sen sünnet bilmez. Türkçeyi hen zayıf. Fakat Risale yona qeyde. Lisanî Muhammedî, lisanî Mekkî û Medîne. Fakat hela Quran, hedîs vatîn, lisanî dayeyî şit Helîme Sadiye. Öz Erebçe ra xeber dên. Yo yun caw bir ra elif lamî tarîfî yerine lam yerine mîm vun. El yerine em vun. Von ez hîrê roj ra ra ameya, rojê Remezan nîyo. Ra ra roje tepiştî sunnet nîyo nîye. Nare Erebçeyî ma vun. Hezret Elî apay îlim sarf û nehw yî îcad kerd. Vun eminen birrim siyamu fim sefer. Halbuki ona nîyo yazî. Erebçe ona nîyo. Eminel birri siyamu fis sefer. Fis sefer, fim sefer. Peyxamber van leyse siyam, van leyse sünnetu siyamu fim sefer. Roje sefer halî sünnet nîyo. Rojo farz îşken buriya, ene rojo sünnet. Hezret Elî teecub kerd, von ya Resulallah, ti wende nî, ene îlim sarf ra çi qeyde? Von Rebbî mi 5 serre ez erşawita Benê Sadiye qebîlesî. Uca Erebçeyîn dağılmış nîbîyo, nibedilîyo. Helîma zî otir xebêr deyn, mêrdeyê Seîdî zî otir xebêr deyn. Van demek Homay Teala ez eğitmiş kerda. Ez êdî erşawita Îstanbul, bi Türkçe Îstanbul musa, ez haba Pali de, haba Türkçe Pali ra xebêr do. Demek. Naney mi ra ez vûn, enê şîîrûn hema zî nusen. Hema zî nusen. Enê şîîrûn ti sinî nusên? A vûn cînek, keynek, lajek, birayê mi, may mi, weşî, wey mi, yew çi mi ra biweştî, perê çin. Maaş çin a. Ez a sıkıntî da, zon mi sıkılmış bî, şên wadeyê xwu, mi kinc xwu nivetî. Dema îş ra pê rakutî. Ceyran çi de mi lambe binê ardin war. Wado bîn ma lambe dî. Lambey muzî. E biney kotin ra, ma hanê xwu girotî yew saet, di saet nîye, tay. Saet, saet nîye. Yew da xwu aqilî, şer ame mi vîr, lambe neyna hawa, qelem girotî mi niştî. Mi çend gilang îhmal kerd, Homêr şîrin ame. Mi va ez ser sibay nusen, ser sibay çiray hebê nîyamên mi vîr. Mi qayîl kerd. Eke zaf şîîr mi bî, yanî qelb mi ra zana ez tirê şî. Yo şîîr Türkçe, tarîxçe heyat mi da nişte ya. 15 misra. Ena dörtlük e. Dört pa dörtlük. Ena eşya Mekke, Medîne, ma hêş roj nimaj kerd, se ken niken nîna mi vîr. Mi ezber kerda, mi nişta. Rojê hêştin şewa cume amey. Mi zaf rica kerd, zarê kere berma, o bermi ra kota ra. Ser simay ra sey awk amê vera çiman mi. Mi dorbine rozeyê muteheret, e gêre mi e şêrê xwu zî wend. Xwu ra ver Hec Baba Sagna şi, mi va ena şêre nusen don ti uca biwo. Şi ame va mi ra ra kerd vîr. Va nêzon cindon mi ra tirawit, melaketo tirawit va nêzon. Yanî mi qerar da bi eya şewd eger mi nîyamên mi vîr se mi qerar da, ez uca merda, mi merdim teme kerdin, dewij mi bî, xanim ra vate eya şew lexw kerdî, qelem kerdin ser ra. Eger ez bamên, mi eya şew qelem kerdin ser ra. Mi vatin demek Hezret Peyxamber razî nîyo. Narê hewal, hewal şêr niştiş mi halin, halin o. Hala eki ez zaf a sıkıntı da, mi ra ra birê xwu ra, va avê xwu ra. Ena ez mi rê hin bîya yo sıkıntı. Hala ke ez zî ra von, çim mi demên, e gözlüğünün xwu çima şew nuse. Ama ama nuse. Feqet enê 50 heb peyxamber muallim. Hênî nîyet, şima hênî mi ra girot, keşka şima mi ra bivatîn, ene zimiston binus. Ez hîrê aşm nîye, her yew peyxamber 50 heb, 50 şew, 50 roj id îşken binus. Qawit rind, yazı qelema rind mi dest, yavaş yavaş, sebir ra, belkî bazı ceyon zî ez bedelnen, bazı ceyon zî ez kısaltmış ken, bazı ceyon zî ez îlawe ken. Zaf bin rind, de hîn kot şima dest, şima hîn se kerî. Belê. Tu qalê ustaz ke, îtya diyo şîîr derheq ustaz iz esto. Ez ayî bon, uca ra pê ma hîna binena ustaz ra behs bikir. Bedîuzzaman, Saîdî Kurdî, Saîdî Nursî, vercû vatê Kurdî, ama yi vatê Kurdî, yi vatê Kurdî. Bacê va Nursî. Rahmetullahî aleyhî, Homa rehma xu pê ko, derdon en asrî bîyo dermon. Ustaz ma Bedîuzzamon. Rar Îslamêd şu en rayûn. Ustaz ma Bedîuzzamon. Ma şinawit ustaz ma vat, en heyat zaf veng yo heyat. Yi çoy ra niwaşt maddîyat. Ustaz ma Bedîuzzamon. Emir yi xizmet id vîyert. Maddîyat xu ir nikerd yo derd. Yi kerd qey Allay zaf xizmet. Ustaz ma Bedîuzzamon. Xizmet kerd qey ena dawa. Cehaletî en asrîr bi dewa. Mehkemo yîr akerd dawa. Ustaz ma Bedîuzzamon. Rar ustaz ma yo cado raşt. Xalisen rizay Allay waşt. Yo hol yo cemaet viraşt. Ustaz ma Bedîuzzamon. Zaf yo cemaet viraşt. Ya Rabbî, ma şahîd yîr. Yi emir xu kerd weqif dir. Zaf xebtîyab qey dîn Îslomîr. Ustaz ma Bedîuzzamon. Ya Rabbî, ceyî cennetik. Amîn. Yi cîrûn Resul Ehmedîk. Saîd Nursî ma rê hawalik. Ustaz ma Bedîuzzamon. Dinya çoyir nimûnena, tisêk aya pîr mûnena. Wi ehlî îmonî bi, amenna. Ustaz ma Bedîuzzamon. Ustaz se kerdo? Qey Allay kerd. 83 sêr emir kerd. Urfad û Telid wefat kerd. Ustaz ma Bedîuzzamon. En feqîr wênd Rîsalê Nûr, rar yi zaf bi reşt pê en nûr, pê Rîsale kufir bi dûr, Ustaz ma Bedîuzzaman. Ustaz Bedîuzzaman rahmetullahî aleyhî, Allah rehmê xu pêk, îrşad kerdîyen. Pîz tehsîl xu tu vatin, mi nîmet ver, mi ustaz îşaret, ustaz da mi îrşad kerd. Tu va ez mi maaş nigiroti, mi dewlet ra wezîfe nigiroti. Pîz o rar taqîb kerd. Diyarbekir id ma wendîn, va yo yüzbaşî tira vûn Delî Yüzbaşî, Mehmet Kayaler. Bîyo emeklî. Yanî yin zorlamiş îstîfay kerd. Belê. Qat binî dest do, qat sir emnîyet. Xura zonî Türkçe xebêr don, zon dewlet ra. Selanik Kayalar Kazası, Selanik Kayalar Kazası. O Kemal iz xura Selanik ra. Narê pervasız vatî. Vatî Îslam Deccalî wîlayetli menda o wîlayete bağlı qazadan. O qazanın ismini soy isim yapmış. Mehmet Kayalar. Bediüzzaman iz vat, vat Mehmet Kaya. Nivat Kayalar. Iz vat Mehmet Kaya. Yo selawat wendîn, mi va ena selawat ça ra arda? Va ena selawat Albay Hulusi Beg va dê mi. اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية.